Amkan-agi d-tettwalim, yettwassen am zik am tura s waman i d-yulin deg wakal-is, i ufi bnan tala iwumi qqaren tala n Sidi Ɛebdelwaḥed, Rebbi waḥed. Aman n wemkan-agi qqaren sɛan ddwa lɛali i iɛeqqayen neɣ lḥebb imxallafen. Ttruḥun-d imuḍan ar wemkan-agi, ha ad awin aman, neɣ ad ssirden, neɣ ad ccucfen. Tala n Sidi Ɛebdelwaḥed tesdukkel tlata tudrin, tɣiwant n Buzgan, tudrin-agi d At Yexlef, At Lqern d Tizuyin. Sbeddent tudrin-agi-ni yiwen n lḥeqq, amek ara ileḥḥu umkan-agi-ni, akken i ɣ-tt-id-yessefhem Mass Rabia Murad, taddart n At Yexlef, iwumi ara d-tsel. D aman-agi n Sidi Ɛebdelwaḥed, d aman yettruḥun-d, d'ailleurs, i lejdud-nneɣ, akka i tt-id-nufa, c'est une légendaire. Qqaren-ak, yeɛni, normalement, mačči qqaren-ak, mais c'est une vérité, du moment qu'il y a des gens i d-yettruḥun ar ɣur-s, ttecfen, ttruḥun, ttuɣayen-d. Donc, ami ttruḥun ttuɣayen-d, donc, yella deg-s ddwa. Aman-agi sseḥyayen iɛeqqayen, c'est-à-dire lḥebb, réellement. Ttruḥun-d lɣaci, mačči kan d lɣaci-nneɣ, mais ttruḥun-d un peu partout dans notre région, y compris Ilula, y compris At Ziki, ttruḥun-d surtout deg unebdu. D'ailleurs, taddart-nneɣ, yeɛni ma d-iniɣ taddart At Yexlef, akken i tella zik taddart At Yexlef, yeqqaren Tizuyin akked d At Yexlef, tagi tettwacrek, d ḥaǧa yettwacerken i lejdud-nneɣ, heggan-as les douches, ils l'ont modernisé, alors que zik tella i usawen-inna, d taya, tesɛa une douche. Mais deg unebdu ara nebdu, par exemple, tura kan ad k-id-hedreɣ ɣef lḥeqq i nexdem, l'organisation, yeɛni interne à nos villages, nenna belli les citoyens taddart, ils n'ont pas fréquenté taya-agi-nni, surtout le côté homme, ils n'ont pas le droit ad qqimen dagi i ṣṣbeḥ alamma d saɛtin. Ɣef saɛtin d asawen. D'ailleurs, irgazen n tudrin-agi neɣ imɣaren n tudrin-agi ttruḥun-d ar umkan-agi parce que semmeḍ, ur llan waman, ttqeṣṣiren dagi arma d lmeɣreb. Surtout, il est fréquenté entre le mois d'août et le mois de juillet. D acu ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ, c'est réservé i imẓuyar. I imẓuyar. D'ailleurs, ama kra n win umẓayar ara yecfen dagi, umbeɛd ad iɛeddi ar tqerrabt-inna n Sidi Ɛebdelwaḥed. Nesɛa une caisse dihin, ttṣeddiqen ar ɣur-s ama d ccac, ama d idrimen. D'ailleurs, idrimen-inna, la caisse, c'était grâce à cette source d'argent i nettamilyuri timeqbert-nneɣ, i tt-nerra kihin, i s-nexdem la clôture. Donc, idrimen-nni ttwaṣerrafen toujours pour améliorer timeqbert taddart At Yexlef, i tt-icerken gar At Lqern, At Yexlef, Tizuyin. Rnu kan ad d-nini belli amkan-agi, dagi d-iḍerru zik ssuq aqdim n zik n ttlata n tɣiwant n Buzgan, akken diɣenni dagi yettwabna lakul amezwaru n tɣiwant-agi.